PHC in charge hisaben parnisi Facebook along viral that alam the clarification mate than klar je phansi ini lo phalo alam the bang ke lasu a patient abang ke itu fill screening pregnancy anaphan ke routine screening nang kok hepatitis B alang libang reactive long log lo Jun tarik 4 lo tapi Jun tarik 4 lo alang li hepatitis reactive long log pen nitum fill staff tum tadal umpanayan nang refer lo counseling apa bang staff uson pen lo ne alang itu nelipan tanang citong te lapan blok page silong ta wang bedat separnisi lana fisita nelitum MPW lapan field worker tum asha NM atum tu alang tum haneli over phone sita advice pilo delivery plan nangi lapan dakamat ke infectious high ward away isolation ward away lapan nitum facility ta laan periphery hisap ke set up away la seneli tum ke safe delivery lapan api pen asu ta mesen nangi kusini tum advice pilo lapen advice pa pidam toy pen ta lang itum kuson one dam dedat ason mo la si advance ini aprang lewang santun itum refer pa melong ji lapen ala itum 25th tarikin ko ra ko ni adap bayep ko alom sedak wang lo lapen nilitum medical emergency duty itum seta dak pressure pinalang dun lo lapen entry lo register long the entry dun lo lapen hala high a record hepatitis B positive a record kena tum check pen lasi oh lasona case support nang tumabang take apor thing pen le hospital ke temucha facility ke me ke dua tim lendam non kusi dan tuma staff atum doktor do alang li se refer lo and refer that pen tanil tum a patient apan sita ambulance ta provide lo la se mithang atum kachipu bang ka private gari se jepon po ku pen masin etum alu refer alu pidun pen alang itum gari cari lo apan nil tuma staff emergency staff tum ta refer at lo pot gari che thabat gari se mithang ada pot mithang room chedam por apc akku da transit along refer tang patient delivery that lo penama la si nilitum ahin pen ke thang medical kardom nilitum non lom jihuri se alam butak sini jomdam klar ka chipi nilitum medical hin pen umpana BPHC pen si 25 pani mitali madar inut nilitum hospital long delivery panchewan lo la soarni on duty sister keneli mithang malo la pen punili jarpi do inhot neditum banghini la pen on duty doctor ke Dr. Samsul Hok la sila tumbang det pen la tumbaji po ada berpai baji po lom ceban lo la pen alang pan admit pen sini tum pressure ya check dun pen lang tum kaceban a report anta nili tum check dun pen sar han inform lo Dr. Samsul Hok bang pen alang ta report ya check pen patient na pan check si a case chini pen je la ke hepatitis B positive puchini dat pen alang tumhan pabujai lo tada ke e la so case ke ot e athema la so case ke ot polontang ke nil tuma mithang mata safety measures dunai la pen a hormu hospital along la haki ot je pan a hormu mata ave la so case ot dat polontang ke bang paru bang suri ki bang yitum da ulang la dak hospital delivery che bani tum la tum hanta undiat na ba infect pon dat na pukamat ha pen nilitum alang tum han pabujai si je la tum ta buji pen alang tum han dak pen Guwahati che ponan ji po alang kroy pen alang tum signature alang che pidun lo refer che pon po pusi alang tum ta dak hospital pen barlo ang tanan nilitum pudun lo jong se dak pen che ponji polonte ambulance ta du pusi bobo busita alang tumbang polon nilitum mithanggari pen che sedang po amat alang tum gari che thapsi nilitum ta laka kinangji referral loop ejat sop
ludun pen alang tum gari je thapa ma ni tum ta mithang room che dam lo putho duty che bang kan che sigdan ji pus mathasi la penil tum room de da phita alang tum bang ke gari lo pen nang sun tutup kisi ajulong la pen au so bang la daksi deliver der lo la penil tum agom long pen sinil tum ta che bang lo la pen che lang dum lo je ni tum ki thek anang gol mu pisi ke rabdun son gi du ima la pen ni tum Cerap dun lo la pen alang tum han kinang je son anta ni tum ta pador dun lo la aw sujon model lo ku bai hit sita alang tum than thu lo je usu ke la 24 hours sang bong isi injection immunoglobulin pulong nang ji ba chipi nang ji mo iprang ala usu pran ki meje phan pu pen hai bujai pen alang tum han ke non chokdet pu sita alang tum han ji GMCAC pa che pon thu lo la pen alang tum phanta la dak pen medicine kupini la delivery date kinang je adawai daru anta ni tum pidun lo pedor dun lo la pen alang tum la dak pen misen me apen si gari che thap thu si alang tum ta GMC si ponji ma hem se chi ponji pusita alang tum chingwai po ya pu pen la tum nangi lam chak nangi chi pi pen sa alang tum gari pen che thap si alang tum hem che dam thu lo la puan so nani Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.